Watukufu mahudhuria pvanu, no waridungao harumwa radio ne télé, rwalo hundani, rwalo pvondze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karina ukawale hakuu, hauka ze ndrongoo pia zambwa, sha handani ndo ushukuriya Mwenyezi Mungu. Yaridjaanliya rahundrana pvanu leo inu, apvo ndo uka Mungu hadjaanliya ngasi harumwa amani na usalama, ridungu ndziya ya kheri, ngaridjo wasuli ndo uka Mwenyezi Mungu hapvendze. Mzingare shabaha shinu, ha dzina lahanyu bo Wakomori nyontsi pia, nipveshere marahaba wananyasi waheze ntsi, wananyasi wasi, na neze organisation wandzani watru, mwonao ukaya wao wandru walo na ndrongoo zindji za ufanya, sha wariniko utukufu, wakenda onasi hunu leo inu, ngamwonao emadhwamana wa daula walo pvanu, nanu wasaya wadja ha dzina lahe madaula wananyasi, wangiapvo ha dzina lahanyu, lazima niwapveshelee marahaba. Yapvo marahaba mendji, mdja hanyu, ngamdjo baki ha kheri, mwende, mdje mrudi mredjee tsena eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Usiku wa leo nukwezi watukufu, kapvatsi zindji za hamba, tsuleka inu alama ya ukaya, ze mbwana razifanya harumwa amani yahe ntsi inu, Mwenyezi Mungu harinka natija. Yapvo apvaha inu, o udziro, ndo uzingara ze natija zinu, rikenizo hata djeri nko wana wadjoka urenga ze dhwamana zinu, rikena muo rizione ndro, haka Komori wamba ukaya, kairi uona ndro hana uhundrwa ni ndro. Nganyi nyontsi pia ngamdjuwao, hayini mdru atimizi maha 40. Karenshi maha 20 pvanu ya taabu. Ngapvadjaka upvira maha 4, pvatsoka udangu ha sirikali, hauri a raisi haulwawa. Mungu hadjaaliya apvaha ngasina maha 44, hayini 26 mai. Ekaya nde mandat maha 4, hauka nde maha 5, ngarihundranao pvanu, ridja rimnika ye raisi ze dhwamana, ngaridja djitswa, karina udjitswa. Wange unu usiku mtukufu, ya ulazimu riutukuze sontsi pia, yaka apvo nge onesao ukaya leo inu, woyi mdru ambao démocratie, woyi mdru ambao état de droit, ngaso ndziani, sha hewe, raha ngaridja waswili. Ngaridja waswili. Na pvala rambilwa ukaya, وللآخرة خير لك من الأولى. Ezidjao, zo ukana kheri hane zapvira, yapvo ndo ukaya ritsisindze twamaa, sha ritsilale risiuha. Hauka leo, alhamdulillah, ngamwonao leo inu wadjeni wadja pvanu, wadja apvo ntsi yahatru Mungu hadjaanliya iliyo harumwa amani. Pvo nge apvo ngamzingare shabaha shinu, nipveshelee marahaba ye Cour suprême, ye CENI, na neze makungumanyo pia ze structure pia, waka uswarifu ze voti, enamna wazifanya, randzi 2002 hata idje hundra apvaha, alhamdulillah, wanu ngwavuranao, izo ndrongoo pvoko, zo tsodjiro mahalani pia. Mdru atsi mhadayeni, hau mdjihadaya, hauka apvaha ngamwonao ezipvirao mahalani pia. Eka wandru wavurana harumwa voti, iyo tsi monopole ya Komori. Zinu ntsi zambwao za démocratie pia ngwatsongo vurana. Sha ye muhimu hinu, ndo uka rangaliye ziritsanganyao, zidjoka uka faida he ntsi, izo ndizo rafanya hata idje hundra apvaha, onge lazima rishukuriye Mungu, rimshukuriye ni bo Wakomori, Mungu hadjaaliye rifanye zazidi tsena eka Mungu hapvendze. Ama nde rimwaenshi, rihundre utukufu wa unikwa dhwamana za Union Africaine. Afwan. Na izo zidja hizo nahamba pvanu. Ka, enamna yentsi, mwaizingara bo Wakomori ha amani na usalama, Union Africaine, waono uka ngwarinkao ze dhwamana izo. Ngamdjuwa uka si tsawa na ntsi harumwa ardhwi, harumwa wanadamu, hau harumwa utadjiri. Sha warinka ze dhwamana izo, waona uka ngapvo amani na usalama. Ngwadjaaliya ho msaada wahao, warinkazo, warihimiliya, ho msaada wahanyu bo Wakomori, wandru hukana baraka. Hauka eka tsika udjiruhusu, nero waha harumwa mwaha wa kamili. Nike pvondze, ndo uka alhamdulillah, waka uka amani harumwa yentsi. Esha tsungana kaudjiruhusu. Harumwa mwaha kamili, hayini mwezi, nifanye mifumo miraru pvondze au mili, ndo uka tsiamini uka entsi ngiyo harumwa amani. Pvo nge apvo, ufahari uwo wahanyu bo Wakomori. Mi nahundre bahati ki ngami yapvo wakati iyo. Sha ina djo ka pvo wakati unu tsudjuka hundre bahati iyo. Nga ufahari wanyu bo wa Komori, hauka mwonise Maafrika uka ngamdjo djuwa urenge dhwamana, sha pvo mwakani yo mbaki harimwa amani, rifanya izo rashinda, ho msaada wahao, wandru pia ngwamba uka, alhamdulillah, alhamdulillah, hata mwishiya, wana maka urongowa pvanu, ne mndru atsuhamba, e hadisi iyo, epvo nge ladhima, rishukuru Mwenyezi Mungu. Upande uwo, risana, we mndru amba ZLECAf, ya uka leo inu, ya Afrika, eka ndasi harumwa sisi, hau ze ntsi za pvondze, rike na taratibu za mdungano, harumwa ye akiba, watsike udziro windji. Pvake, ika ulazimu haraka ze ndrongoo zitru ndziani, tsifanye zo nashinda, rishindi rindjia ndziani, sha hususwan, hususwan, ngapvo kongomanyo la dunia lambwa u G20, hau G7, sha G20. Wao ndo wandru wa décidéo, warengao ze anzima za akiba harumwa e dunia. Sisi ritsoka pvondze waka udécidé. Mwenyezi Mungu adjaaliya, rifanye za ufanya. Tsidungu izo wanama wafanya Macky Sall, warikubaliya uka hapvaha inu ngasi G20. Awa pvaha nge parwa u G21. Epvo nge he sababu iyo karinjia harumwa kongomanyo iyo, yapvo ya Afrika wadjo faida, faida zindji. Nane ze ntsi za Afrika. Hainu ZLECAf, rayi hantsi, nana pvo randjia harumwa OMC, ngedjo utsonga, rihundre faida ya heze ndrongoo izo. Nge ze dhwamana izo rizingara, Mwenyezi Mungu adjaaliya, ngazidjo faya Afrika, zirifaika Mungu apvendze, upande wahe amani, risana ndrondrondro, izo rashinda kama mdjao ze taabu zilo Afrika, rione hata pvashinde pvake upolezi, Mungu adjaaliya, rione ntsi zindji pvaka taabu, rishilane nao, ngwao harumwa transition, Mungu adjaaliya, wananyasi wa Tchad, wafanya voti juzi, ngamwomba Mungu kwabaki tsena, ngwadjo timiza transition, wandjiye harumwa inu yambwao constitutionnalité. Iyo nde mbwana rifanyao. Ndo ka rifanye taratibu leo inu, haini changement, haini badiliho, yadjoka ufanyiha ya raisi na raisi, ike yafanyihe ha ndzia za kisharia. Epvo nge embwana yo rifanya, Mwenyezi Mungu djaaliya riwaswili, ngamdjuao nyontsi pia, uka, wakati yo tsena, wakati nilo raisi wa Union Africaine, nde Russie, atsibali ya délégation, uke mwanama Sassou Nguesso nge hapva kamwe délégation, rende, Maafrika rende ratsahe, Zelensky na Putin, wakentsi, waishiliane, waziye nkodo, aka ngamdjuao, ka enkodo iyo zo kweli, ha usikitifu. Ngapvo wandru wendji iho, sha sisi ngaritaabihao, ha upande wahe akiba. Haka izo ntsi mbili, woko wakana ressource, woko zikao saidia dunia kamili pia, enkodo iyo idja ipvunguza. Ze ressource izo woko sontsi pia ngaritaabihao, wenge waziye enkodo iyo. Ho wanadamu wafao, haukaya iyo tsi ndjema, she za pvili washinde wasaidie, ye akiba hatru inu ishinde yendelee. Mwenje apvo kwezi watukufu, leo inu, mnika dhwamana zinu, Mwenyezi Mungu adjaanlie harumwa mahambitsano yinu, yapvo mkaunikazo baada tsifanya mbitsano, yapvo ndo ukaya alhamdulillah, uka esha tsunga manikao, rika ya makandida wendji, sha amfikiri uka esha tsunga matsunga uka ndami, yapvo ndo uka mwono uka izo rafanya, rifanya za ukaya leo inu, wandru warisaidie zindji ndziani. Mwenje apvo ngammbeshele marahaba mendji, upvare nko tukufu uwo, Mwenyezi Mungu adjaanlie rishinde, riwaswili, harumwa ze dhwamana izo, rike washukuriwa, hau rike mfano, harumwa owana hatru wadjao. Upande wahe nkodo iwana harumwa dunia pvi, narifahamu, narifahamu, bahari, eka mdjo mrondje harumwa emajirani, wotsondjia harumwa haho. Na pvaha entsi pia ngiyo ndzima, edunia ngiyo ndzima. Hapvaha ngasi majirani. Ngasi majirani na Rusi, na Marikani, na Indi, na wandru walo ndasi na sha. Hapvaha edunia ngiyo ndzima, ngasi majirani. Epvo nge yenkodo ipvirao Gaza. Ritaabisha sontsi pia, hata mka sutangala tele hapvaha. Epvo nge lazima ritsanganye sontsi pia, riombeze dua. Mwenyezi Mungu adjaanlie kazi pvanu haraka. Sha dua namna idjibwe. Sambilwa zo kado zindji. Namna idjibwe ndo ukaya. Haini mndru yafanye zo adjoshinda. Ili yashinde wawambie kawaziye. Sisi rifanya zo rashinda. Waka juzi Afrique du Sud. Waka ushitaki. Harumwa ino mbao Cour Internationale de la Paix. Washitaki iho. Halafu sisi riwadungu harumwa mashtaka yao. Haini pvahanu uliyo. Haini pvahanu uliyo, hakari utsina za mhono, etsoka na za hanywanyi. Kana ushinda direra wane, sha haini pvahanu uliyo ngaritsongo hamba katsi djau. Ze twabia uzipvirao Gaza tsi nde heli iyo. Edunia kwana udjo funye matso, harumwa ze ndrongoo zila. Wanadamu waulwa wafe. Wambe harumwa wana una materroriste, yo shuhuli yahao. Si karitswa za materroriste. Sha harumwa wandru wahaula upia, harumwa 80, harumwa 100, wao wana watiti, wandru washe, wandru maduhazi, naam, la nahal. Tsi nde heli iyo. Tsi nde heli iyo kwezi watukufu. Ikaya mwandzo wane na wandru pvoko ndrongoo zakiri, sha ngapvo ze taratibu, hata ndo kale wandji harumwa ntsi, harumwa wandru, wa wandru, hata pvahangu wafo handzaya, mba hindru ya hula kwatsuparisa, kwatsuparisa mba madji, kwatsuparisa mba dala. Pvange haraka rombe dua, haini wahamba yambe, ina za ufanya zifanye, Mwenyezi Mungu adjaanliye ze ngwezo zikazi pvanu haraka mwapvendze, Mungu adjaanliye hanyumeni pvanu, e ONU wavote loi, wavote résolution ya ukaya pvahe Palestine ngedjo uka membre yahe ye ONU, ngwadjaanliye Conseil de sécurité, washinde, waivalide, wakati iyo ye Palestine wakina daula. Akasi uza mbakado zindji, ka enkodo inu kena ukaza pvahanu, eka kawatsi daula ya Palestine. Haukaya yo daula iheya na droit na devoir, yo na haki, yo na wadjibu. Sha leo groupement ketsina haki, ketsina devoir. Na ngena wakati ridjo hantsi État Palestine, hofunga ma Israéliens, kwatsina hiari tsondo kawaenshi pvwadzima, haka wao majirani. Mwenge awo kawake État, ndedjo tsonga wadje amani, haukaya pvo ne mndru kudjo fanya za fanya, no yatsimane ne jirani wahe, hauka ene djo mdjiriya, zeso djiri wasaya. Wenge ho upande uwo, rifanya zo rashinda, hapvaha inu, sisi hunu Komori, hama ndeli zambwa pvanu, tsina uka mlilo upande uwo, haukaya raba émergence en 2016, ridja 2019, ritra ndziani, ulawana ne Kenneth, yapvira hunu ne Covid, yariziya mbapvi sha Mungu adjaanliya, shindi ritra ndziani, hata upande uwo Mungu adjaanliya, ngapvo ndrongoo zindji zandja ndziani, ho mkontsi ra ufanya pari, pvoko ngarishukuriyao, ye ntsi ya Farantsa, ne Banque Mondiale, haka owo, ndo warirenga harumwa ntsi iyo, e Banque Mondiale ndo warinka ze nyumba zahao, waka pvontsi pia, wamba uka ridjo msaidiani, donc, wao wadja wa plomber, ra Kenneth, ra Covid. Sha alhamdulillahi, ngapvo zindji zafanyiha, ngaromba Mungu kaya, eza saya, ngazidjo hudja ka Mungu apvendze, apvo mwona ukaya rifanya nzindji, sha eza baki nde ze djidji, hauka harumwa ze ndziya hususwani, iyo nde muhimu, nde ze ndziya. Ka mndru andzo ende msirini, lazima apvire ndziani. Andzo ende lapitali, lazima apvire harumwa ndziya. Andzo ende likoli, lazima apvire harumwa ndziya. Ngamdjuwa uka sisi asiwa. Yapvo lazima pvake ndziya, idjo tsonga mndru ale Ndzuwani, yende Ngazidja, yende Maore. Pvenge iyo ndrongoo nkuu halisi halisi, ze ndziya izo, eka nde ze ndziya zina bwao routière, zaheze pare, eka nde zaheze airport, hau nde za aéroport. Epvo ngapvo zo rafanya, ngapvo zi ndziani, omwaha unu zidjo handisa. Zidjo tsonga leo inu rishinde. Si wa Komori rike pvwadzima. Leo inu rike pvwadzima, ritsunguliane, ronane, ritsenganye harumwa ze biens ze services. Sha tsena leo inu wananyasi majirani, hau wadjo ula pvondze, washinde wadje hunu, warisaidie, harumwa ye émergence, randze trindziani. Upande uwo, ndasi ne Banque Mondiale, ne FMI, ngasi harumwa ndziya ndjema na mwishiliano, risinyi mna bwa feki mwaha djana, iyo crédit, iyo cachet yaremwa, kandru pia wadjo shinda wadje warisaidie, beka warisaidia, waonesa uka si wandru waisaidiwa. Wenge apvo za baki asisi, ndo karifanye taratibu, baki amani. Omsaidiyo ngodjo hudja, e priorité yaho msaidiyo Mngu ahipvendza ndo wandru washe, Mngu ahipvendza nde mashababi, Mngu ahipvendza nde diaspora, riwashukuriyao izo warifanyao. Eka nde mapesa wapvehao, yadjarumishao. Sha Mngu adjaaliya hata wadja pvaha inu, ngwandjao harumwa ze entreprise. Ngapvo projet zindji, za financewa ne AFD, ngapvo wandru wa diaspora wadja wazifanyao, wenge ngariwashukuriyao, na uwambia ka namdje, hunu ndo hanyu Mngu ahipvendza, kamtsina bidja ukaya mlo mwango, nimwambieni ka si rilo pvanu, ngasi tayari rimrengeni, ili risaidiane, entsi yahatru, ishinde yendelee, sha izo pia, ene maye nkuu ya handani, harumwa edunia kamili, hususwan ndasi, wanantsi watiti, insulaire, nde amani no usalama. Amani no usalama lazima ikaye. Lazima ikaye hauka si insulaire. Yapvo ngamwonao zadjiri juzi ndasu. Ngasi harumwa ni mahala madziro. Ho upande wahe climat. Mwonao uka nde ze cyclone, eka nde Karthala, hauka nde zinondations, ngasi harumwa risque iyo. Nde mana kole una harumwa upande wa mwenje, ritriya ye photovoltaïque, na uyambwa géothermie, uyambwa hydraulique, haka ngedjo pvunguza mbapvi zinu gazi, zadja zaminya ye climat pvoko, ngeritaabishao si mamaskini, hususwan ndasi rilo harumwa ntsi zinu zambwao insulaire. Sha upande we amani no usalama, yapvo ko tsahamba ngapvo za urenda. Ngaridjo djuwa uvurana, haina mna uvurana, Sha ye amani iyo hatru sontsi pia. Haka ngamwonao zidjiri Palestine, zidjiri Gaza, wandru wamba hari Gaza, walo na armée yahawo, na ngwawanao, sha emasivili ndo wafao, 80%. Make mndru atsione wandru waili wango shida nao hudaza. Baina wakati wadjo wana pvala, e udjo taabiha, ndo landzwa pvire nde pvahanu. Weke amani inu, ndo tsoka renshi, Mngu hadjaaliya pvaha inu, ngasi harumwa ntsi, ngo halo pvondze le godoro, wala le pale, ulala pvondze basi na matabu. Ye amani yo ne baki. Yo ne djo tsunga ndo wadje maudu wadje warisaidie, eka leo ri wanika hainu zile kafu, ne omse, eke amani no salama ngiwo ngwadjo hudja, neka wadja warisaidia, apvo ngaridjo waswili eka Mngu hapvendze. Yapvo ha utimizi, na ngamwambioni, miuza pvakado zindji, wananyasi, raka harumwa ze voti, ravurana, ka ngamnyamba ka tsifanye, tsifanye. Ngadjala, alhamdulillah, leo inu, investisseur, nyontsi pia, baike, ngamdja kubali, sha mrisaidia, uka alhamdulillah, ngapvadjafanya haila, iyo ngamumshukurioni, ba, iyo nge tukuze wentsi, ho wadjeni waridja pvanu. Epvo nge retimizi pvanu, ngaridjo ukantsi rihadisi, rangaliye ziritsanganyao, ha faida he ntsi, ritsendze wandru waswili eka Mngu hapvendze, Mwenyezi Mungu hadjaaliye mkontsi uke mkontsi wa kheri, pvoko e faida nde yahe ntsi. Sha tsi nde ya mndru nafsia. Sha eka nde faida he ntsi, nari maritsangaliye, haka zambwa pvanu, haini mndru ngari wahau nyumba, ne mndru abale mbapvi yadjo ushinda. Haini mndru aladhimu, mba mtsanga, mba bwe, mba ntsahaya, mba karta. Haini mba mndru udjo ushinda no riwahe nyumba iyo, riwaswili ye muhimu, riwahe eka Mngu hapvendze. Rione wana na wadjuhu wandje yapvo, wadjibiwa, maudu wafanye ndjema na ze mbane zahatru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Garde à vous ! Présentez !